Rjóminn engu líkur. Gott í matinn frá MS. Komið blessuð og sæl, við heilsum ykkur héðan að sunnan. Nánar tiltekið að bökkum Ölfusár sem á eftir að koma meira við sögu þegar við förum og skoðum stríðsminjasafnið sem að finna við flugvöllin hér á Selfossi. Það líka átthagafræði tími á stundaskránni, mátun hjá hönnunarfyrirtækinu Millibör á Hornafirði. Þetta ekki alveg máli? Ef ég færi mig kannski úr, ekki? Jú. Við stígvélin. Og fram úr stefnuleg matreiðsla í Hveragerði sem okkar fyrsti viðkomustaður að þessu sinni. Svo mikið athygli færða að þetta myndra 1000 miljón sinnum. Fólk þarf að standa í kringum þetta, alveg svona. Þetta er alltaf að mynda sig, í alveg. Þetta köllum við segul. Þegar þú ert að keyra hérna með framgöndinni og sér þetta, þá segir þú, hvað er þetta? Það er skemmtilega. Og til þess að gera það nógu svona fáralegt, þá datt mér í hug að setja sturt inn í þetta. Svo köllum við þetta svona flower shower, en þetta hefur þau áhrif að útlendingar og svona utankomandi fólk sem að koma til Íslands, það bara ekki að fatta þetta hvernig þetta getur bara gengið upp að fólk fær í sturtið. En þetta fer ekki til sturtið. Þetta er bara grínið, þú veist. Það var grín, það var gaman. Já, hérna erum við komið með hveraborðið og við höfum verið að fá óskir það að fólk vilji sitja saman og þetta svona hópar sem að fara svona í gegn drive-thru, eru kannski stutt sem voru í morgunmat en þeim langar að upplifa eitthvað svona unit og skemmtilegt. Og þá kom hugmyndu að búa til svona smárétti ykkur og hafa þá hvera eldaða og þeir geta setið saman. En hérna hinum við inn. Þá erum við komin í hvera eldhúsið. Já. Hér gerast undurævintýri sko. Og hérna er súkkulaðikakan og gulrótarkakan og svampbotni sérðu. Þannig flott er þetta. Ertu að baka svampbotni? Já. Þú sér að sko ég vil tónna hann svona heima, þú veist, og vil falla. Það sem gerist þarna er akkurat það að rakinn, hann er til staðar og hjálpar hérna deginu og þessum efnum sem er komið saman til þess að lyfta sig og vinna alveg, fá bara allt sem þau þurfa til að fara upp, skilur, og halda raka sinni. Þannig að hér falli ekki tertubotna? Nei, þeir falla ekki og þeir ofeldast ekki teltur, sko. Og það sem að fólki finnst svo gaman það er að upplifa náttúruna og upplifa hvernig við nýtum hana. Hróður staðarins hefur borist víða og margir erlendi blaðamenn hafa lagt leið sína til Hveragerðis til að skoða þessa óvenjulegu eldamennsku. Þetta er Bretinn, eða ekki? Já, það var að gera sjónvarpsþátt hvar heilbrigðasti matur er í heiminum og hvers vegna. Og hvað er þetta? Þetta er japanskona, fréttakona sem var mjög fræg í Japan fyrir það að hún var svona outstanding í tennis. Og svo slasast hún og var að hætta að spila og gerðist sjónvarpskona og fekk svona mikla áhorf og hver einstu þáttur sem hún kemur fram í talið að sé með 7-10 milljón mann sem horfa á hana. Þannig að þú ert frægur í Japan? Heldur betur. Já, hún er fræg og ég er nauðgóð frá því. Það var eiginlega að segja það þannig. Og skilaði þetta þér kúnum? Já, árið seinna, fyrst fannst mér þetta eiginlega bara að vera að vinna á tíma Ísland, en árið seinna þá byrjuðum við að fá vísir af þessu. Og svo fóru þeir að koma hérna frá Japan og segja við mig, you are very famous in Japan. Og þá var þetta að fara að virka. Hvergerðingar bjarga forsætisráðuneytinu? Já, það var eiginlega gaman. Þeir fengu ekki að fara í hverið í forsætisráðuneytinu Japans. Óskar var ekki alveg tilbúin að hleypa þeim þangað. Og við fengum símtal með 15-20 mínútur fyrirvara það hvort við vorum tilbúin að taka á móti þessum háa herra forsætisráðuneytinu sjálfum. Við sögum bara já. Og síðan þegar hann kemur og þá var ég á fullinni í eldhúsi og var með einhvern hóp hérna og ég baði bara að láta mig vita þegar hann væri kominn þannig að ég gæti bara komið inn í myndina og sagt honum og sýnt honum. En það gleymdist að segja frá því að hann væri kominn. Svo bara sagt við mig, Óli, þú kom út, hann komið japanski, forsætisráðherrann og allt þetta, allir í stressi.
og þegar ég kem út þá vissi ég ekkert hvað þessu, því þetta allt svo eins einhvern veginn þegar maður sé svona heila hjörð, en svo allt í einu þá bara hurfi hinir frá og eftir stóð bara æðsti maður í heiminn nánast og túlkurinn, þannig að þetta var bara mjög indæll maður og hafði mikið áhuga á því sem hann að gera og fekk að upplifa þetta hjá okkur. Og hvað gafst honum að borða? Hann fekk að smakka þarna hverabrauð og svo fekk hann að skoða fisk og fleira, en hann má náttúrulega ekki fá að borða svona beint því að það þarf ykkur að pröfa allt áður svo hann lifi, og hann lifandi. Já, er það ekki? Jú. Og líka smakkar hann? Já, það líka. Við ákveðum að vera með íslenska rétti, eins marga og við gætum bara komið inn á, og ákveðum að merkja um íslenska fánanum og skrifa örsögu þá, til þess að auðvelda bara þjónunum að þurfi ekki að vera endalaust að svara spurningum og líka til þess að kúnninn gæti vita svolítið það sem hann var að borða. Og þetta virkaði bara mjög vel og mörgum fannst sumar sögurnar mjög skemmtilegar því að báði jafnvel uppskrifti því að þeir heldur kannski að þeir geti nýtt þetta sem leyndvopn í tilhugalífinu. Og sögurnar á bakveita, það náttúrulega allar sannleikanum samkvæmt? Jú, þetta svona fært í stílinn svolítið og tekið að láni hér og þar. Einsagan hérna mjög skemmtileg sem að fjallar fiskibóllunar, að það svona sagt hvað sé í fiskibóllunum, þetta sé 80% fiskur og laukur og krydd og hvaðina, og svo sagt að sú húsmóðir eða sú stúlka sem getur lagað góða fiskibóllur, að það sé alveg lofað að hún verði ekki lengi ógift. Þannig að við erum búin að gefa svolítið út af þessari uppskrift og ég held að það sé allir giftið bara. En þetta skemmtilegt og við vissum ekki til dæmis hvort það væri þorandi að setja íslenskt slátur á matseðilinn. Þetta var svona eiginlega meira gert í gríni, en heldum að vera nú að kaupa bara einhverja 2 keppi og þá myndi þetta bara vera búin að svara þessu kalli. En heldur betur ekki, við erum búin að selja alveg haug af slátri, steiktu slátri bara eins og við þekkjum það bara íslenskt með kartöflumús og í sykri og öðru slíku. Það bara einhvern veginn þannig að það er svo mikil áhugi fyrir að pröfa. Og oftar en ekki líkar fólk þetta bara mjög vel. Og svo erum við með hrossabjúgur sem mjög vinsælar á seðlinum og svo fórum við að færa þær í stílinn og skera þær í stuðlabergsform og setja það fram á disknum, þannig að þetta hefði svona high class veitingastað útlit. Það var ekkert bara að henda á disknum svona heil bjúga eins og við þekkjum það. Þetta var náttúrulega að fara að leika sig með þetta og gera meir úr þessu, þannig að við fengum bara mjög gott svar við þessu á matseðli, þannig að við erum að selja vel haug á þessu. Þau Ólafur og Anna-María voru önnum kafin við að undirbúa gestakomur næstu mánaða þegar okkur bara garði, enda vetrarlokunin brátt á enda og 2. mars verður allt komið á fullt. Bara leggur metnaði í það sem þú átt að gera og reynir bara að vanda eins mikið og getur og þann tíma sem þú færir til þess, þá skilar það sér. Það ekkert öðruvísi. Þetta ekkert sjálfgefið að fólk mætir á þinn stað bara því að það þinn stað. Það þarf að vera eitthvað meira bak við það. Já, hér það, kerið í Grímsnesi í allri sinni dýrð sem að kínverski forsætisráðherrann fékk ekki að sjá. En í baksýn svo Seyðishólarnir sem eiga sér stórmerkilega sögu í jarðfræðilegu tilliti. Við erum komin á kafla númer 2 í átthagafræðibókin okkar. Seyðishólarnir gamlir gígar, gömul gígaröð, gjallgígaröð. En það gaman að segja frá því að í Grímsnesinu minnsta eldstöðvakerfi landsins. Það ekki nema 412 kilometrar. En það rétt innan við 20 eldgígar í Grímsnesinu og hraunin sem hafa runnið frá þeim 54 ferkilometrar. Og holurhraunið í dag var áramótin 85 ferkilometrar, það segir okkur svolítið. Til dæmis þegar Seyðishólarnir mynduðust, að þá hefur verið gos á langri sprungu og þá hefur eldveggurinn staðið upp og þá dettur manni nú í hug Jón Helgason í Áföngum þegar hann segir logandi standa í langri röð, ljósin á gígastjaka. Það hefur verið rosalega tilkomið mikið. Flestir gígarna hér í Grímsnesinu svona 6.000 ára og það nú ekki langt síðan það var. En það margt sem bendir til þess að Seyðishólarnir séu 9.000 ára. Og það svo gífulegt gjall sem hefur komið upp. En gjall, það svona léttir hraunmólar sem hafa kastast upp og storknað í loftinu fullir af gasi. Þetta það sem við köllum rauðamöl svona dagstaglega.
Og þetta gjallmagn í Grímsnesinu talið vera hvorki meira né minna en 100 milljón rúmmetrar. Þannig að þeir hafa selt svolítið gjall þarna úr Seyðishólunum og það svona áhöld hvað á að skemma mikið af þessum hólum. Ég ætla nú ekki að hætta mér út í það. En það svolítið gaman að spá í það með eldvirknina hér. Margir spyrja sig hvort að það sé hægt á að fara að gjósa hér aftur. Lega svæði sem gefur til kynna að þá þetta ekki spurningum hvort heldur hvenær. En þó að það hafi verið mjög rólegt hérna undanfarið þá náttúrulega ekki langt í eldvirknina. En það annað sem maður þarf að hugsa líka og það að fyrir utan alla þá föstu búsetu sem hér, þá 6.000 sumarbústaðir í Árnessýslunni. Þar af eru 2.500 í Grímsnesinu og tæplega 2.000 í Bláskógabyggð. Og þetta engin smá fólksfjöldi ef að færi nú eitthvað að gjósa. En þó það gís ekki, þá megum ekki gleyma því að jarðskjálftarnir, við erum hér á Suðurlands brotabeltinu. Og hér iðulega, svona 100 ára fresti þá koma Suðurlands skjálftarnir. Og þeir hafa nú gert okkur marga skráveifuna, það nú bara síðast árið 2000 sem við fundum fyrir þeim. Og árið 1784 og 1789 þá urðu ríkalegi Suðurlands skjálftar. Og þeir höfðu svo mikil áhrif á Íslandssöguna að hálfa væri nóg. Þá hrundi allt sem hrunið gat í Skálholti, þar sem hið geistlega vald var, andlega valdið, og þá öll hús hrundu og kirkjan, hún var eina sem stóð uppi og hún var bara skökk á grunninum. Síðan var það náttúrulega Skálholt skóli búin að vera frá 1056, þar sem heldri manna synir voru menntaðir. Og það hrundi allt og þetta var til þess að kirkjan fór með allt sitt vald til Reykjavíkur. 1786 fáum við náttúrulega kaustaðaréttindin, þannig að það var svona svolítið þægilegra að vera, svolítið bæjarbragur komin á Reykjavík og svo var skólinn fluttur líka til Reykjavíkur. Það hrundi líka allt á Þingvöllum og þar fóru vellirnir þar sem Alþingi var, þeir fóru undir vatn og það flæddi yfir túnið á Þingvallabænum og reiðvegurum með frá vatninu fóru undir vatn og Þingvallaspildan seig marga metra. Þannig að líka stjórnvaldi, veraldlega valdið, það flutti líka til Reykjavíkur. Þannig að þetta hafði gríðarlega mikil áhrif og jarðfræðin alls staðar. Þannig að mannlífið og sagan og jarðfræðin, þetta allt samofið. Ég alin upp með sjómenn allt í kringum mig sem náttúrulega þurfa að fylgjast vel með veðrinu, þannig að þetta kemur frá loftvoginni. Það alltaf loftvog upp á vegg á mínu heimili. Þannig að lífið snýrist millibur? Já, eiginlega sko. Og ég skildi aldrei, ég var alltaf að velta fyrir mér þessu orði millibur, hvað þetta væri, þegar ég var að hlusta á veðurfréttina þegar ég var krakki og svo einhvern veginn bara festist þetta. En veistu hvað þetta Þetta bara loftþrýstingur, mælieining. Það talað hektapaskal í dag. En mér finnst millibur bara miklu flottara. Hún fædd og uppalin á Höfn og ætlaði sér að verða skósmiður þegar hún var lítil. Hún breytti framtíðardraumunum aðeins á unglingsárunum og skipti yfir í fatahönnun. Tvítug hóf hún nám og læriði bæði klæðskera og kjólasaum. Núna rekur Ragnheiður Hallkelsdóttir fyrirtækið Millibur á Höfn og það nóg að gera. Ég með línu sem heitir Kynjaverur hafsins og það lína sem ég gerði, ég ákvað nota svona form fiska sem innblástur og það kom margt skemmtilegt út úr því og það svona lína sem klassísk lína sem gengur ár eftir ár og ég bæti bara einhverju inn í, tek eitthvað út og skipti efni og svona. En svo fyrir heimamarkaðin hér, þar ég með svolítið annað konsept sem heitir Suðvestan 10, eða ég kallaði það og þar sem sagt þar ger ég bara 10 flíkur á hverju. Og eins og fyrir þorrablót, þá ger ég mikið af módelkjólum, eins fyrir jól og útskriftir. Þá kannski tökum við bara 2-3 kjólavikur og gerum bara kjóla út í eitt. Þannig að þú passar að það sé ekki 2 í eins kjól? Já, ég reyna að passa það. Þetta ekki alveg máli? Ef ég færi nú kannski út, eða ekki? Jú. Við stígvélin. Svo bara þróar hver og einn sína aðferð. Já.
Svo ég alltaf með, hérna ég að gera föll og þá ég með 1 klipp þar sem maður brýst út og 2 klipp þar sem maður brýst inn. Það svona visst system á þessu, sko. Þú ert hérna núna í vöruhúsinu og hér vinnuaðstaðan þín. Já. Og hér ertu líka að kenna, það ekki? Já. Sem sagt, fyrir ári síðan þá flutti ég vinnuaðstöðuna mína hingað í vöruhúsið og sveitarfélagið bætti við svona nokkrum tækjum til þess að það væri hægt að kenna hérna á svolítið svona háu stigi. Þannig að 2 daga í viku þá kenni ég í framhaldsskólanum, fatasaum, svona tækniatriði en að sjálfsögðu þetta skemmtilegt og það fá líka að skapa og það eru frjálsverkefni og bara mjög skemmtilegt. Og þetta hefur gengið mjög vel. Ég frétti að vera ævintýralega gaman að komast hérna í grænaskápinn. Já, neðst eru elstu blöðin og svo fer þetta upp eftir ártölum. Það nefnilega svolítið skemmtilegt að það oft sem að detta í þessu gömlu blöð og eins og ein gerir sér óbúslega fallegan rauðan kjól með alveg hringsniðinu pilsi sem hún útskæðast svo í fyrra. Og hann var svolítið í þessum stíl nema ermalaus. Þannig að maður getur sagt svona alveg mig langar í svona og þá þá alltaf stíðarkirnar. Já, við erum svo heppnar að þær fylgja allar með, sko. Það náttúrulega frábært. Svo þetta bara náttúrulega að finna réttu númerin og réttu sniðin. En maður þarf að kunna það líka. Það nú oft kallað á mig þá, sko, svona í byrjun. En ég held að það síðan orðna klárar en ég í þessu eftir önnina, sko. Er það satt að þú sérst að glíma við það lúxusvandamál að nemendurnir þínir tími varla að fara úr tíma? Já, mjög oft sem ég segi, stelpur þið lofið mér að slökka straujarnin og slökka ljósin þegar þið farið. Örugglega ein af fáum kennurum sem glími við það. Kynjaverur hafsins og Suðaustan 10 verða til í vöruhúsinu en svo verslunin í gömlu kartöflugeymslunni niðri við höfnina. Svo þetta kartöfluhús? Já. Og voru geymdar hérna kartöflusar? Já, svo mér sagt, jú, það voru hérna bara stórar kartöflugeymslur. Hortnafjörður var frægur, eða það örugglega fyrir kartöflurnar sínar. Vá. Hérna Hér dýrðin. Draumahúsið, draumastaðurinn. Þetta besta staðsetningin í bænum, hérna við höfnina. Á sumrin þá allt iðandi á lífi hérna og þetta bara upp eina brekku frá upplýsingamiðstöðinni. Og í mínum huga þá höfnin og þetta svæði alltaf hjarta bæjarins og þetta bara þar sem ég vil vera. En ég útiloka ekki, ég geti alveg verið einhvers staðar annars staðar í einhverju öðru húsi en ég ætla mér alltaf að verða við höfnina. Stóru orðin. Hello, skipper. Hello, navigator. Half a minute to go. Okay. Hello, engineer. Skipper here. Yeah, will you put the revs up, please? Yeah. Herinn kom hingað á austur fyrir fjall og niður í Kaldanes hernámsdaginn 1940. Bara strax? Strax sama dag og herinn kom á land. Þeir höfðu fréttaði Bretarnir að hér hefði lent þýsk flugvél árið 1930. Það var fyrsta lítilla landflugvélar yfir hafið og hún lenti á Ölfusárbakkam við Kaldanes og þetta höfðu Bretarnir nasað sjón af og sendu herlið eða flokk strax samdægus hingað austur til að hertaka flugvöllin. En þeir gripu nú heldur í tómt því að enginn var flugvöllurinn og mér sagt að þá hafi komið skipum bara að byggja flugvöll í snarhasti. Og það var í raunverulega gert því að flugvöllur þeir voru byrjar að lenda þarna flugvöllum á þessu ári 1940. Og hversu mikil var þessi uppbygging hann á Kaldanes? Hún var feiknarlega hröð. Þeir byggja þarna þriggja brauta flugvöll sem sambærilegur var við Reykjavíkur flugvöll eins og hann var á stríðsárunum, eða eftir stríðsárin. Og þarna var fjöldi flugvéla og þarna var þegar mest var yfir 3000 manna her. Mér sagt að það verið hátt 500 byggingar stórar og smáar á vellinum þegar herinn yfirgaf svæðið sem var fyrireldurinn til stóð því að
43 þá flæddi áin þarna yfir völlin og herinn var yfirgafan svona upp úr því. Sumir segja þetta hafi verið einn stærsti flótti eða mesti flótti sem að Bretar urðu fyrir stríðsárunum. Það var frá Kaldaðanes. Það var Kaldaðanes. Kaldaðanes við Ölfusá, það bil 8 kílómetra vestan við Selfoss. Það ekki lengur hægt að sjá nokkur ummerki gríðarleg umsvif breska hersins í seinni heimsstyrjöldinni, en minningin lifir í flugskýli við flugvöllin á Selfossi, þar sem Einar Elísson hefur komið upp stríðsminjasafni. Það má segja að það hafi kveikt í því að Arngrímur Jóhannsson setti hér upp minnismerki til minningar flugmennina sem voru hér í Kaldaðanesi. Byrjaði á því að bjóða hér hópi úr 269. deild breska flughersins sem var í Kaldaðanesi. Bauð þeim nokkru sinnum hér til að skoða gamlar slóðir og svo reista 1999 minnismerki hérna við flugvöllin veru þeirra og þeir plöntuðu trjám hérna og lundur hérna niður fyrir neðan. Og þetta var nú eiginlega til þess að ég fór að hugsa með mér að það mætti nú kannski safna einhverju sem fyndist til minningar hersetuna í Kaldaðanesi því að hún að vísu ekki löng en hún þó nokkuð merkileg og ótrúlega mikil að umfangi. Stærsti hluturinn sem að til frá Kaldaðanesi sem ég veit það þessi traktor hérna sem heitir David Brown og sérsmíðaði fyrir bleska flugherinn í stríðsbyrjun. Þetta annarkvort móti 40 eða 41 og var þar notaði til að draga flugvélar og sprengjuvagna. Sprengjugeymslurnar voru langt fram í mýri, langt frá flugvellinu til þess að sprengi nú ekki allt í loft upp eða Þjóðverjarnir kæmu hér með loftárás og þessi traktor var notaður einmitt til að draga þessa vagna. Brúin var náttúrulega afskaplega mikil faratálmi og veikbyggð, hún byggð 1891. Þá voru ekki til bílar á Íslandi og varla til hestvagnar. Þetta var gert fyrir gangandi fólk og hesta. En yfir þessa brú var allur flutningur í herstöðin í Kaldaðanesi fluttur. Það alveg ótrúlegt hvað hún þoldi en þeir pössuðu hana líka vel, Bretarnir. Þetta þeir yfirgáfu Kaldaðanes og það liði ekki nema nokkrir mánuðir þangað til brúin slitnaði niður. Einhver gripur hérna sem að þér þykir vænn en annan? Já, það má segja að það sé kannski þessi brot eða þessi túrbína úr flugvél Andrjús hershöfðingja sem að fórst hér á Fagradalsfjalli 1943. Það var sögulegt flugslys. Og eitthvað annað svona sérstaklega óvenjulegt sem kemur upp í hugan? Já, það kannski mætti nefna einn hlut sem hérna hinum megin í húsinu. Það offíserakammarinn. Veistu hvernig þetta virkaði allt saman? Þetta virkaði þannig að þetta óskum svipað á venjulegt klósett. Þetta fata inn í þessu og utanum að játringur með götum að neðan. Svo hefur verið rör hérna upp fyrir ofan og aftan upp og upp úr þakki til þess að taka lyktina. Það var trekt undir og upp. Þannig að þetta alveg lúxusútgáfa? Þetta lúxusútgáfa Camry. Það eru ótrúlegustu hlutir sem að finnast í safninu hjá Einari, auk alls kyns minningabrota og ljósmynda. Safnið hefur ekki formlegan opnunartíma en það alltaf hægt að freista þess að ná í Einar og vita hvort hann ekki til í að mæta með lykilinn. Hvert verður svo framhaldið á þessu? Framhaldið, það allt óákveðið. Þetta byrjaði án fyrirheita og þetta heldur áfram bara dag frá degi. Þetta eins og alkálistanum, hver dag og tekinn fyrir sig. Svo sér maður bara til. Það ekkert öðruvísi en kannski tekur einhver við og heldur þess áfram eða byggðarsafni fær áhuga á þessu og tekur þetta yfir eða eitthvað. Þetta alveg
allt í lausu lofti. Rjóminn engu líkur. Gott í matinn frá MS.